bantuk hin caan ṭha caan sunglawi kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kei zong nan hmaika i ka dir khawhmi hi a vel thawng lawnglawng in a si. Tuni kan pumh cu a vun a mak ngaingai. Khi wow ti bak in ka ti. Khi ka thawng keimah ca hrimhrim zongah hin Pathian nih a tinhmi si lai dah ti ka ruah i ka chim dingmi thawngṭha zong hi Bible ca rel ding a ṭum ding law an la sakmi le choir an sakmi vialte nih khan khi a ka bawmh khi a ka sermon piak dih timi kha fiang tuk in ka hmuh caah khan kaa lawm tuk. Cun a hlei in U Bawi ah hrim kha bawlung chih lawng hlah maw a thiam ka ti i atu kha a line ah rak i palh rua dah ka ti. A aw zong a ṭha bak, a vun sak dan le a hmuar ve lo hrim kha a ka cawlter tuk i mah kha tu he bawlung chih lei a kho thim ti loin worship lei a thim hau cang men lai te khan ka ti, ka vun ruah pah i an cungah tampi kaa lawm. Cun a thawngṭha bia ka vun chim hlan tiah lunglawmhnak bia pahnih tein vun chim ta ka duhmi um i zeidah si tiah cun kan hnulei ah khan si an kainak ca tiah khan kan Khrihfabu nih scholarship na kan bawmh i member pumpak pakhat cio nan thazaang si, nan thawhmi phaisa si, nan cungah kaa lawm tuk timi te kha hika hmun hin vun chim ta ka duh i nan ca hin thla kan campiak hna i hmailei caan zong ah khan Pathian nih Kanmah bantuk sualnak in a khatmi le a tlamtling lo bawmchantu dingah thlaw in chuah ko hna seh timi kha aa lunglawmhnak bia vun chim ta ka duh. A mak ngai. Ahcun pahnihnak ah lunglawmhnak biachim ka duhmi cu ka sining ka tlamtlin lonak zoh loin hi bantukin Pathian thawngṭha bia chim kho dingin caan ṭha ko heitu kan pastor te sinah seh cun Khrihfa upa te nan cung tampi ka lawm timi kha a vun chim ta ka duh. Samak nih khan khua pum ah khan thawngṭha bia na chim ah te khan a ka ti ai. Mah lio ah khan sianginn assignment kha book pahnih kha ka rel dih bak si. Mah ka rel ah khan zeidah ka rel tiah cun zumtu mi hna nih hin oh, a theologian kong kha ka rel i systematic theology kha ka cawng i systematic theology kong kha ka cau kha ka vun i book uk nih ka rel bak mi si. Mah khan thawngṭha bia chim ding na si te khan a ka ti ai. Mah khan ka va ṭin i uk khat kha ka lim, uk hnihnak kha ka lim. Mah chungah zeidah a ti tiah cun minung vialte he caan tampi ahcun theologian timi bia he thawngṭha bia chimtu le sianginn in cachimtu professor tu hna nih an hman bia mi bia ah khin caan tampi cun kan ruah tawn. Asinain zeidah si tiah cun Pathian kong, Pathian nih misual kan ca i aa rak i phuannak le kan sin i bia a chimnak kong, Pathian sining kong a ruatmi vialte kha theologian an si tiah ti. Mah khan a ti rihmi cu theologian taktak sinak ding ah hin Khrih kong a ceihmi taktak sinak ding ah hin Thiang Thlarau le Bible rel nun neih le nifatin te kan nunnak ah hin Pathian bia kan theihmi, Pathian sining kan theihmi kha kan nunnak hin reflect a langhtertu ding kan si timi kha fiang tuk in kan nunnak ah ṭuan i mah khan rian a ṭuan i hi nan duh nan expect ning le te a sining in ka chim kho lo man ah hin hi thawngṭha bia caan na kan pek ning hin zarhkhat chung ka nunnak bak rian a ṭuan i assignment ca ka tuah la ka ti bak zong ah hin ka lung bak ah hin ka chim dingmi kai thimi Bible ca bak a ra tlum a ka carel bak ka ngol a mak tuk ning he. Ei a ca cun a hi opportunity na kan pekmi nih hin keimah ka nunnak hrimhrim ah hin rian fak tuk in rian a ṭuan i rian ka ṭuan pah zong ah siseh, hi kong hi ka ruat i aw ka fian bakmi cu aw minung hi ti hin pei Pathian dawtnak hi nifatin te kan nunnak ah hin pelh lo tein a ruat ding kan si timi kha a thar in keimah lila kha thazaang a vun ka pek i nan cungah tampi ka lawm tuk timi kha vun nolh chap rih ka duh. Cun ninga ni ah khan ka kei he Sunday school ah khan thlakhat dengmang kha ka chim i atu he ka pumh lonak zong a sau i ka biachim zong vun sau ko seh, a ruah zia tu vun ka thiam te la. Kan hnu lei ninga ni ah khan hika ka hawi Sa Thang te nih khan a vun ka chawnh le Sa Thang te hi mi a chawn bal lo, a mak ning he mi a ka chawnh fatin te he bawlung chih kong si a Man City an on bak cun a ka khula le pumai ke a rak ti peng cu ma kha kan hnulei ning ani cu a vun ka call i aziah hi Man City man ong ka vun ti ani si loin U Michael tuni hi nangmah thong tu zarh hi nangmah thong ka chim maw si rak ti. Aw, keimah thong ka chim pe si cu ka ti le a ka nih cu a ka nih le Amah sin zong ka timi cu sa thangte atu he ya ka hawi le pawl nan nih hi thawngṭha bia chim nan i tim ah hin nan thazaang khi nan tha a nuam e khi nan ning ah izia ke he tutan hi ka thin a phang ngai e zeitin dik ka um e ti khan ka te a ka timi cu a ṭha te ko lai cu zarhpini ah khan notebook ka ken lai e a tang bak in na thawng ka chim ah ṭhat le ṭhat lo ka rak in lak lai ka te atu he notebook ai ken cun ka lo cang lai ma cu kan si kan ni pahnih he dawm ah khan sau lak te rak um ṭimi kan si kan kong kan vun chim ta hmanh na la me na kan zoh nak ah cun zia an ni pahnih he a khi an tat an tat shin ngai ti an tat khi an thiang ngai na kan ti men la kum khat le tlawm cheu dengmang bak kha dawm ah kan rak um ṭi e kan thla thum tiang kha cu kan rim nam lo ma khan thlali a thlali thlanga nak thlaruk nak kan vun phak bak khi cu a filik he an khat cang e kan room bak a nam tuk i mang bawi te ṭa bawi te kha a kan leng zong an ṭhu kho lo a kan leng e innchung zong ah rawl kan ei kho lo ti cun a sian a rak kai ṭimi kan sia tu tiang te hi a thlacamnak zong in siseh a ka bawmh e cun ṭa bawi zong a ca na kan kuat thlacamnak kan na kan bawmh e tampi ka lawm timi kha tha a ka campiaktu ka hawile nan si ah cun upeng a si ah zapi zapi caah thla a cammi an si ah nan thlacampiaknak cungah tampi ka lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh cun vun peh ta ka duh rihmi cu kan Texas weather he nan theih bantuk in hin a kik ngaingai te pakhat nu nih a phawtmi kho a phawtmi ka uar ngaimi cu Texas weather he ka zia nakin a tam deuh e te te mah ti cu ka uar ngai tuni zingka hin angki lum kan i hruk i zan lei ah hin angki leng phoih hau phun khin um e mah ca khan atu he kan ka chunglei in cun hnangamnak taktak le khi lungdaihnak khi ka ngei asinain khi ka ther sual lai ka ve lo sual cun a khua sik timi te tu khan rak ka ruah piak thiam te lo maw te kha a bem hai thi a sau non tin cu a vun chim ta ka duh mi si e a ka nun ah atu hrawng a rin a tuan bak mi cu minung he kan duh ah duh lo ah a fiang bak mi kan donghnak cu kan thi te lai ti kha si le a si e mah pahnihnak zei si tiah cun Khrihfa mi kan si zongah aho paoh he ngaihchiatnak sunghzatlaknak lungretheihnak harnak hi a tong ding kan si timi hi a fiang i zeitluk in Pathian kan i bochan lai kan kan a hmai ah kar kan hlan zong ah hin kan nu kan kan chung in kan dawt bik mi hna nih maw maw kan lo kan thih tak lai maw aw ka dam lo nak hlan maw timi kha zumtu kan si zong ah hin hi hi vawlei a si caah hin a tong ding le a ing dingmi kan si sihmanhsehlaw Pathian a fale hna cu zeitik hmanh ah Pathian nih hin a kan kaltak bal lo e zeitik hmanh ah Pathian nih hin a kan bawm lo in khin a kan chia bal lo timi kha tu caan ah hin chim ka duhmi si cun tuni ah kan harnak vialte in hin Pathian sinah hin dinhnak taktak a um timi kha tuni hin thazaang la ṭi hna seh ti ka duhmi si i Bible kan i ken cio dih a si ahcun Genesis a ngan pariat kha vun kau cio hna usih law Genesis a ngan pariat a hme pakhat in pakuanak tiang kha Bible kan hmuh cun hmunkhat te rel ṭi ding in kan sawm hna. Bible kan hmuh dih ahcun kan zapi te hmunkhat a rel ṭi hna seh. Pathian nih Noah le a sin i lawng chungah a ummi saram vialte le saṭil vialte kha a philh hna lo. Cucaah vawlei cungah thli a hranter i ti cu ṭum hram aa thawk. Vawlei tang rilipi an hna hna le van i a ummi awng hna cu a phih hna. Van in a rung surmi ruah cu a tlaih hna i ti cu a ṭum chin lengmang. Ni 4 le ni 50 chung ti cu a ṭum i thla sarih thla a ni 17 ni ah Arabat ramtlang pakhat ah lawng cu aa din. Ti cu a ṭum chin lengmang i thlahra thla a nikhat ni ah tlangpar kha a lang. Ni 40 hnuah Noah nih tlanglawng kha a hun i langak pakhat a thlah. Vawleicung in ti cu a kau hlantiang a kenkip ah a zuang lengmang. Cun Noah nih cun ti cu a zor cang maw, zor cang lo ti hngalhnak dingah ṭhuro pakhat a thlah. Sihmanhsehlaw ti nih khan vawlei kha a rak khuh dih rih caah futnak hmun a hmu lo. Cucaah Noah nih khan a kut in a hei banh i lawng chungah cun a luh ṭhan. Pathian mah tiang kha si la ka lawm. I a Genesis hi kan theih cio bantukin khan origin ti si i hramthawknak ti si. Pathian nih zeitindah bia in van le vawlei le sermi thil vialte hna a sernak kha ka hin kan hmu i cun zeidah kan hmuh khawh rih tiah cun minung kan i thawhkehnak minung hi zeitindah Pathian nih amah mi lo keng in sermi kan sinak kha kan hmuh khawh i culawng si loin a sermi minung amah mui lo in sermi kan si ko na tiin khan sualnak ah kan tla kan tluknak zong kha hi Genesis chungah hin kan hmuh khawh i mah Pathian nih a sermi minung kha sualnak ah an tluk hnu in an nunnak a ṭhat lo tuk ruangah khan buanchukcho in khan Pathian nih a hrawhnak hna kha hika hin a tawite vun langhter ta ka duh. E amah Bible chung kan luh hlan te ah khan a cunglei buanchukcho kong kha tlawmpal tein kan vun zoh ta lai i next slide kha zaangfah tein. E aa buanchukcho he ka chim bantuk in khan zei ruang dah a buanchukcho hi a tlun tiah cun Pathian nih a sermi mi hna kha amah mi lo keng in a ser hna na tiin khan an rak ṭhat lo le an sual caah khan amah he um ṭi kho lo an si ti lo i a dawi hna. Hi a dawi hna hnu in khan an nunnak kha a ṭha hlei lo, a chia chinchin. Mah tikah khan hi sualnak kha Pathian nih khan hloh kha rak i tim. Mah tikah zeitindah mah sualnak kha hloh a duh, a timh, a hloh ti ahcun buanchukcho in khan a hloh. I hika buanchukcho ka, ka chung khan kan vun hmuhmi cu Genesis a ngan pasarih pakhat pahnih ah khan Noah kha Pathian nih khan lawng lawng chungah khan luh a fial te lawng chungah khan a lut te lawng chung an vun luh hnuah khan ni sarih kha Pathian nih khan sual ngaihchihnak kha a rak pek hna. Asinain ni sarih chungah khan ahohmanh kha sualnak aa ngaihchihmi zong an um ti lo i mah in khan a tanglei ah khan hlei hlei thum in hleiruknak ah khan Jesuh ah sorry Pathian nih khan Noah kha lawng innka kha a khar i mah in khan buanchukcho kha ai thawk i ti kha ni 40 chung a kai chin ti kha kan hmuh. E, mah ti tikin khan sualnak kha Pathian nih a hrawh dih i vawlei cung i a ummi thilnung vialte kha an thi dih e tiah khan buanchukcho chungah khan kan hmuh khawh. I buanchukcho nih a tinhmi cu Pathian nih khan sualnak vialte kha hloh dih kha a si. I hi vialte minung a rak sual tukmi ah khan Noah pakhat te kha Pathian lung a rak tongmi um. I Noah kha lung a rak lung a rak tongmi si i amah le a chungkhar lawnglawng kha cu vawleipi hrawhnak man cikcek lakin hrawhnak ah khan a chungkhar le Noah lawng kha an luat ti kha hika hmun hin kan hmuh khawh. I buanchukcho cu kan vun hmuh bantuk in khan ni 40 chung bak kha ruah a sur i a ni 40 lawng kha si loin khan 24 nak ah kan hmuhmi cu vawlei cungah ti cu niza in ni niza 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 le ni 50 chung a thuk chin lengmang e tiah te a sur lawng khan ni 40 si a thuh kha a ni in a za bak kha rau rih hei to ko sal zeitluk in dah a va thuh hnga maw thingkung sang le tlang sang vialte cung bak an khan a va kai rih. Mah tin khan Pathian nih sual ruangah khan minung kha te khan a rak hrawh hna. Sihmanhsehlaw Noah nih cu cu chung i a um sorry Pathian nih cu chung i buanchukcho chung i a ummi Noah kha a philh lo. E cu pariat a ngan pariat pakhatnak zeitindah kan hmuh tiah cun Pathian nih Noah le a sinin lawng cungah a ummi saram vialte le saṭil vialte kha a philh hna lo e tiah ti. Cucaah vawlei cungah thli a hranter i ti cu a ṭum hram ai thawk te. Vawlei tang rilpi an hna hna le van i a ummi awng hna cu a phih hna. Van in a rung surmi ruah cu a tlaih hna i ti cu a ṭum chin lengmang e tiah ti. Ni 100 le ni 50 chung ti cu a ṭum e tiah ti. Zaangfah tein next slide kha na vun kan na vun kan tuah piak ko mu. Ca cun hika Bible caang chungah zeidah fiang tein kan hmuh ti ahcun Pathian nih amah bia a ngaimi le a duhnak a tuahmi hna cu zei bantukin rawhnak rawhralnak an phak an nun ah a phak zong hin a philh hna lo ee ti kha kan hmuh khawh. I hika Noah nunnak ah kan vun hmuhmi cu ka khan Pathian nih Noah kha a vun philh lo ti a ti duhnak khi kannih a vun philh lonak a ruang cu minung mankind cungah hin velngeihnak zaangfahnak a ngeih caah khan a si. Cu lawng si loin zeitindah Pathian a lianngan ṭhawnnak a vun i langhter ti ahcun Noah kha a herh lio caan ah khan thli a hranter e ti ti ṭumnak dingah thli in khan Pathian lianngannak kha a lang. A Bible commentary nih hi thli hi zei a ti zeitindah a ti ti ahcun hi a thli hi thli sawsawh si lo e ti. Tuak law vawleipi a khuhmi a khuh vawleipi a khuhmi ti a sangmi cu zeitindah ni zate hna cun khi a ro khawh hnga maw? A timi cu hi hi thli a hrantermi Pathian nih hi thli a hrantermi hi khi lin a linmi thli si lai ti si. Khi ti khi a rang deuh in kauternak maw mah kha kha thli in khan Noah kha Pathian nih khan a vun bawmh. Cu lawng cu si loin zeitindah a ti tiah cun rilipi hna an hna hna le van awngka in ong in Pathian nih a hrawhmi van awng vialte zong kha hika zawn hin Pathian nih hin a phih na piaknak kha kan hmuh khawh. Cu bantuk in kannih zong hi zeidah a langhter ka duh tiah cun Pathian nih a mi hna kha zeitik hmanh ah a philh hna lo i kannih zong hi a kan philh bal ve lo tikah kaan langhter ka duhmi si. Cun bawmtu dingah Genesis a ngan pakhat next slide khan zaangfah tein Oh, hika hin kan vun hmuh khawh lai ding mi si tiah cun Biakam Hlun chungah Pathian nih a mi hna kha a philh hna lonak kha kan vun hmuh khawh. Sarah, Rachel le Hannah kha a philh hna lo i naupawi khawhnak a pek hna. I minung lei sinak in cun annih hi a tar zong a tar ngaimi an si. Zeitin zeiti hmanh in khin fa ngei ṭhan ding zong khin ruahchannak hi um lo sihmanhsehlaw Pathian nih a philh hna lo i thlaw a chuah hna i naupawi khawhnak kha an ngei ṭhan. Cun Israel mi pawl zong kha an hrumnak kha a theihpiak hna i Abraham le Isak le Jakob sin i a sermi biakamnak kha a philh hna lo ee tiah ti. Cacun hi kan fiang tak ko in kan hmuhmi cu Pathian a lung a tongmi a mi hna le Pathian nih a dawtmi hna a mi hna cu zeitik hmanh ah a philh hna lo ti kha kan hmuh khawh. E kannih zong a si kun ah zeitindah Pathian nih a kan philh ve lo ti cun Efesa a ngan pahnih pali panga nih cun hitin te sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau le in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter te khamh nan sinak cu Pathian vel thawng in a si e tiah te kannih zong hi a chim bantuk in Pathian nih a rak hrawhmi hna mi bantuk in khin thihnak le hrawhnak hi ai ai a ṭan vemi kan si hrawh ve dingmi kan si sihmanhsehlaw Pathian nih a vel le a dawtnak kha a ngan tuk caah khan Pathian nih Noah kha lawng hmang in a khamh bantuk in khan nang le kei zong hi Pathian nih a fa in khan a kan rak philh a kan philh ve lonak kha a langhter. Cucaah cun kan sualnak in hin Pathian nih a pakhatnak ah hika hin a kan khamh ti kha langhter ka duhmi si. Khrih chungah hin a kan nunter ṭhanmi kan si. Caah cun tuni ah hin kan sualnak in Khrih chungah hin a nungmi kan, kan si tak maw ti hi kan i check ngai a hau ko rua. Noah cu Noah lawng buanchukcho in Pathian nih khin a hrawh lio ah hin mi hna nih khan zeitik in dah hi hrawhnak hi a rak ra te lai ti kha an thei lo. Anmah duh salam in khan nunnak caan an hmang e, zu an ding e, nuamhnak nuamhhainak in caan an hmang. Cu bantukin tu kan tu caan zongah hin kannih zong hi kan sualnak kan ṭhat lonak vialte hi i ngaichih in Pathian sinah kir cang hna usih. Pathian nih a fa hmang in a rak kan theih timi kha hika hmun hin vun langhter ka duhmi si. Cu lawng si loin Pathian nih zeitindah a mi kannih zong a kan philh ve lo tiah cun kan harnak, kan nganfahnak, kan lungretheihnak, kan damlonak, kan sifahnak vialte kan tuan caan hin Pathian nih hin a kan philh ve lo. Kei zong hi ka nunnak ah harnak ka tong e. Ah, harnak ton hi a tongtu lawng nih hin dawk ka fian khawh si ka lungmur chimnak zong nih khin a tlinh lo. Khi khua ruah ah khin a pit bak kha si ko zeitin kan ton lio ah khin kan ton fawn. Oh, a har ning cu. Cu bantuk harnak kan ton lio caan ah cun hi Bible hi kei thazaang ka laknak si. Oh, kei zong hi Pathian nih a fa nu ah a philh ban a philh lo bantuk in pei a ka philh ve lo hi timi kha thazaang ka laknak si. Cucaah cun hika hmun ah hin kan har tonnak le kan nganfahnak le kan khingrihnak hi pumpak pakhat cio nu le pa hna ai dang kho men. Sihmanhsehlaw zeidah hika Bible nih thazaang kan pek ti ahcun cu vialte chung kan ton lio cuahmah zong ah cun Pathian nih a kan philh lo ti kha si. Cun vun a vun a dang a vun kal ta ka duh rih zei a si tiah cun a minung tampi cu addiction te khaini le kunza le kuak drug a dangdang hi tampi cu a suaimi hi kan um. I cucu pawl cu kan khi kan harnak cu an si ko cu. Cu vialte zong cu luat kan hau. Cu vialte har ai voikhat le khan rianṭuannak ah khan ka hawipa um e khaini ai phit khawh lonak kong ah ka chim e. Zeitluk in dah a har ti cun voikhat cu khi kum thar fatin te khi kuak le khaini phiat amin khaini cu khaini phiat kha kai ti me te khat cu thla kan cam kan nupa tiin khan hi khaini hi cu ngol cang tuah usih ti khan thla kan cam i ngol kan i tim te sahdah kha a tompi bak in kaa cawk i mah cucu hmunthur bak ah ka hlonh a tang bik bak ah ka hlonh te mah khan kan um i an nu kha cu ai phiat kho rua kei kha zarh hnih chung tiang kha kai phiat kho te sinatin zarh hnih bak ka vun i phiat zarh hnih ka pa kha raw zong kei kho ti lo a duh bak in ka duh lo te a har lai ding cu matluk cu makhai ni phet te ko he har hnga ka ti ka thei ve lo i maw mah bak cu ka ceh ti lo i an kan nu nih khan rawl ka ei lo le tha ka ngeih lo kha a ka zaangfak ve na khai ning cu sada cu hmuam ṭhan ko ka ti te mah khan hmunthur a tang bik i ka va hlot mi bak cu ka va hlai ka va hlai ka hmuam ṭhan e te cu bantukin ah zakal hin zeidah thazaang pek hna kan duh tiah cun kan Khrihfabu ah hin Tuni tu caan tiang ah hin khaini hmanh hi a phiat kho lomi kan um kho men. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan philh lo hi. Kuak a phiat kho lomi kan um kho men. Keimah bantukin thinhunnak hi lungdaihnak, lungsau ngeih khawhnak hi a duhmi hna kan um kho men. Pathian nih dawkaw a kan philh lo hi. Pathian nih Noah a bawmh ah khan thli hrang in dawkaw a bawmh i thli nih khan dawkaw ti vialte kha a reuter cu. Cucaah cun kannih zong hi hi Pathian nih hin a philh lomi fa kan si i kan nunnak ah kan tei khawh lomi hi a kan teipiak khawh ko timi kha hika zawn hin thazaang pek kan duhmi hna si i kan hnulei ah Ṭabawi nih a chim bantuk in khan ti thlarau taktak ngei in ti Pathian sin a kan philh lonak a kan philh lonak kha ṭha tein thlarau taktak in amah kan panh a taktak ko a si ahcun hi kan harnak vialte hna hi le kan tei khawh lomi kuak thintawinak te hna hi cu a tei kho ding bak kan si timi kha hika hmun in thazaang pek kan duhmi hna Salm 46 an zindah kan ti tiah cun Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si harnak caan ah a kan bawm zungzaltu si ee tiah ti. Cun zei bantuk harnak, lungretheihnak le kan pum saduhnak kan tei khawh lomi vialte zong hi Pathian nih a kan umpi ko, Pathian nih a kan teipi khawh ko lai ti kha hika zawn hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah Pathian nih zeitindah no a vun ti rih tiah cun thla sarih thla an i hlei sarih ni ah khan Arab ram tlang pakhat ah lawng cu ai din e tiah ti. Ti cu a ṭum chin lengmang i thlahranak thla an i khat ni ah tlangpar kha an lang e tiah ti. Mah ka hin zeitluk in dah Noah le a chungkhar kha an hna ngam hnga maw? Pathian nih hin Noah kha lawng ser a ti i a ser. Sinain Pathian nih Noah kha zeidah a chimh lo tiah cun lawng na ser lai i lawng in khan buanchukcho chungah khan nan i cit lai i cuka tlang ah cun nan vai ding lai ti pakhat hmanh chim lo. Cuka tlang cuka hmun cun nan va din te lai cu tik khi tik caan ah khan ka rak in khamh ṭhan te lai i cu tik kha tik caan ah khan nan chungkhar tein khan luatnak kan pek te hna lai ti kha rak chim lo. Chim lo bak in khan Pathian nih a tuah a timi paoh kha Noah nih cun a tuah mei ko e. A thla bakin thla hra hnu bak ah Pathian nih kha a sinah vun i langhter ṭhan. I hika zawn hin zeidah langhter ka duh ti ahcun a mi hna hi Pathian nih hin dinhnak dinhnak hi pek a kan duh zungzal. Zaangfah te next slide kha na kan tuah piak kho hnga maw? Oh, ka khan. Dinhnak hmun kha Pathian nih hin a kan tuah piak zungzal. Noah bantuk hin caan tampi cu hnangam lo kan ummi te hna he minung kan sinak ah cun kan vuivai kho men cu mu. Noah hi keimah kai siter e mah cincin hi ka hngak kho hnga maw te ka ti. A chung ummi saram vialte hna khi i lak min ti ka liopi men hna lai keimah ten ka zuang men lai dah ka ti. Thlara chung bak lawng chungah zeitluk in dah lo saram pawl he um hei har hnga maw? Study ka tuah dah khan interpretation ka tuah ah khan na lung ummi kha vun ṭial te khan no khan ka ṭial le zeitindah Noah nih hi chung i saram ummi ek le haw vialte hi a celh hnga ma hi ka study la ti kha ka ṭial. Hei tuak ve hmanh u law mu lawng chung i sermi thilnung vialte le ti hei um ding kha Pathian ṭhawnnak lo in cun a si kho lomi dawkaw a si cu. Cun Pathian nih hin a mi vialte hna he dinhnak hmun pek hi a kan duh ko timi kha ka zawn hin vun langhter ka duh. Cun Isaiah 43 nih zeitindah a ti tiah cun Bawipa nih Israel mi, mi cu fahnak le tepnak an inmi chung le an duh na loin an hnekmi hna rianṭuannak chung khan dinhnak a pek hna lai e tiah a ti. Cun Exodus pathum sawm Exodus a ngan 33 hlei kan hmuhmi cu My presence shall go with you and I will give you rest ti Moses kha ka han rest mirang next kha zaangfah tein ka vun i laknak a ruang cu Lai Bible nih cun na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai te khan a ti. E mirang Bible ka ngeihmi khan an zapi tein ka zoh e I will give you rest dinhnak kan pek lai ti tu kha rak si. Hika zawn ah zeidah a fiang bak ti cun Pathian nih hin dinhnak hnangamnak pek hi a kan duh i mah cucu a tinhmi zong a si hrim timi kha ka zawn hin langhter ka duhmi si. Mah cucu dinhnak cu ta kan nih tah atu ah hin zeitindah kan hmuh khawh ve lai ti kha a tang ah ka vun langhter lai. Dinhnak kan hmuh khawhnak ding a si tiah cun thlacam si. Noah cu Pathian nih a philh lo i dinhnak kha tlang cungah khan a pek. Sinain kan nih thlacam kan nih kan i dinhnak cu thlacam khi si. I Matthai 11 20 na zeitindah ti tiah cun rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai e tiah ti. I dinhnak cu si tiah cun atu i na ruahmi buai lengmang in na ruahmi le na khingritnak chung khan i dinh kha si. Cun dinh ti cu zeihmanh tuah lo, lung hnangam tein dinh kha si, dinh tak cu si. Sinain Jesuh Khrih nih a kan pek duh taktakmi, Pathian nih a kan pek duh taktakmi dinhnak cu si ti cun Sabbath dinhnak kha si. Pathian nih van le vawlei thilri vialte a ser kha niruk ah a ser i a nasarihnak khan Pathian kha Sabbath rest ai din ti si. I rest sawh si lo. I kan nih minung tampi cu rest dinhnak kan i lak ah khin vacation kan ti te khuazei maw nuamhnak ah maw kan kal. Kan nih nih kei ka dinhnak cu ninga ni caan khin catuah ding kan i lo khin movie zoh i dinh khi si. Sinatin khi kan dinhnak khi cu movie a hei dih ah khan a dih i kan vacation a dih ah khan a dih. Sihmanhsehlaw Pathian nih pe a kan duh taktak dinhnak timi cu Pathian nih a sermi cung vialte i a tuahmi vialte cung i a diriamnak kha si. Diriam tein um i mah cu diriamhnak cu a dong kho lomi diriamhnak kha si. I cu dinhnak taktak cu Pathian nih hin a kan pek duhmi a si. I thlacam nun hi a biapitnak hi kei zong duhsah tein ka fiang chin lengmang. Kan Khrihfabu nih ka rak phak ka te hrawng ah khan thlacamnak hi kan rak tuah. Kei he na kan theih cio bantukin thlacam lei hi a chanbau ngaimi ka si mu. Duhsah tein kha Pathian a ṭha tuk i a ka cawnpiak ve. Ka rak phak ka te zeitin dah thla ka rak cam te cun kei cu kan Khrih upa te nih khan hika hmun in U Muku te cun U San San te cun ho kha anu kua u cu a min ka vun philh, sorry. Anmah pawl kha kan upa te khan rak si lio kha si. Khem ah khan a kan kalpi kha mino pawl rawl kan ul hna la ti si. Okay te ani rawl rawl ul ah khan ke volunteer in si lo, annih cu ke ana bak si, ana ting bak in khan si, rawl kan chuang lai lo e, zanlei lawng bak ah ho paoh rawl ei ding si te khan an rak kan te khan chun hnu tiang hrawng kha cu kai hne kho. Mah kha zanlei rawl vun cut a zat lai rawl an ser hrawnghrang bak khan kei cu ka celh ti lo e, an thei lo kho men nang nih cun ka celh bak ti lo, ka kal le a um ku ka celh bak ti lo, ka tlu lai, rawl rak ka pe ko ka ti hna e. Annih zong ve zong cu in he deuh ko rak ka ti lo in kha oh hi ka u a cio zong hi um tak he amah president rak si lio si. Anmah zong cu rawl cu in he deuh ko lo Michael zong kha rak ka ti lo in khan a rak kan pek ve cu. A kan pek i a hi zat hrawng ti khe khi pawṭam dawn tiin khi mu a kan pek i ka rak ei. Cun a voi hnihnak rawl kai thawh ṭhan i inncung atu hika khan room ah khan sa thawng te pawl he khan thlacamnak kha kan rak ei. Chun chun nitlak rawl ul kha kei kha rawl ul zong kha ṭhi ṭhan ka rak thei lo mah lio kha. Mah khan kai thawh to pe ka va ul te khan ka ruah keimah cu zing in khan rawl ei lo tein ti ka ding ka kal le mah khan ran zan lei kha rawl ei khan ve lo ṭhan khan ka ruah cu rawl ei ngah khan ka ruah e ka tlung e ka pawṭam tuk kan inn ka ka on bak kan zeihmanh ka chim lo. Ka nu ka timi cu ka nu zei meh dah kan ngei ka ti, zei meh dah kan ngei ka ti, arsa ka ti le ka va kal le ka thawt dih na bakin velo cu ka va ei rawl cu. Mah ti khan thlacam nun hi ka nunnak khan ka rak nei lo i ka nunnak a fiang bak in ka theihmi cu aw hi thlacam nun hi zeitluk in dah a hmual ngeihnak kha ka fiang i Pathian nih a ka zaangfah, hawi ṭha a ka pek i ka hawipa LD Van nu khan an theih ko la. Anih hi kan rak i komh lio ah hin a thli tein zarh khat te hna rawl rak hmang. E a nunnak bakin fiang tuk in ka hmuh komi cu a hna a ngam zungzal le a pahnihnak ka hmuhmi cu a lung a sau, pathumnak ka hmuhmi cu mi theihthiam nun bak a nei. E kan nu ka timi cu ka kawi LD bantuk hin si law kan i si bal lo ka ti cu. Keimah kha LD bantuk in thlacam nun le dinh nun kha neih ding kha i zuam loin khan kan nu tu kha ka kawi bantuk hin si lo maw, ka theithiam lo cu maw, a zeitik hmanh kan i si bal lai lo e ka ti cu. Mah ti bak khan sila ka hawipa cu khat cu rawl a rak ka thei lo cu ar kan leng e. Kei cu na kan theih bantuk in hawikom ah daw bak ve mi ka si e. Rawl kha ka vun suah e ka hawi le kan len khan kha nan mah tein rawl i zo pakan ṭawl zom lo ah khin kha nan mah inn bantuk khan um mu law ka ti hna e. Mah bantuk in mu law nan pakan zong kha i ṭawl u ka ti hna. Mah khan rawl kha ka vun suah voi khat cu anih kha zarh khat chung rawl a rak ka rak thei bak lo e. Rawl a rak ul ṭhing a rak si ziar. Kawi rah kha rawl kan ei la ka ti e. Kawi kei ka paw ṭam lo ti na ei ta maw ka ti ka ei lo ti. Siam cun ei lo cun na paw ṭam rak rah he nu bantuk hin um hlah tuah. A zei khi body dawh le puar cu man na ṭih exercise tuah law na duh chung bak in rawh ei ti bak a rak ti cu sinatein ka hawipa kha a hnu thlacam kong kan ruah tu in khan a ka timi cu kawi mah lio kha kei rawl dawk ka rak lio si cu a ka ti atu hnu cu ka theih cangmi cu rawl rawl ka duh lo a ti khan cu kan he bak ve ti lo zeidah chim ka duh tiah cun kei zong hi tite cun mah tukin thlacam nun a rak ngei lomi ka si kha mah nih khan a phichuak cu Satan tukforhnak chungah ai atu le tu ka tlu lengmang e thlacam nun ka neih lo ruangah hin harsatnak ka ton tik paoh hin zia Pathian mi hi kei ka cungah hin a can ting khan teinak nun taktak ka ka rak nei kho lo hi ka hmun ah ka nu le ka pa le kan nu zong ka chung le zong hin na kan thei lo kho men zan ah rian ka ṭuan e duhsah tete in khin tampi ka cam khawh lo hmanh ah khin duhsah tete in khin aw Bawipa atu hi ka lungre a thei tuk ka sianginn kong ka ruat innchungkhar ca zeitindah khua kan sak lai inn te hna kan herh ve cu ziah kan pahnih ziah in kan kai fawn zeitindah ka um lai ti kha ka lungre a thei tuk tawn khi caan ah khin zeidah ka hman ti cu zan ka ṭin hnu te khin room te ka nei a thli ten khan keimah te lawng kha aw Bawipa khi na ka dawt tuk ca ka lawm atu he ka khing a rit tuk hi ka khing rihnak hi rak ka bawm tin khan ka nun ka vun ap i thlacam nun ka vun neih i dakaw mah in khan dakaw aw khi ka duhmi kha a tling bak lo e a tling ka tinak salo asinatin cu thlacam nun ka vun neihmi te nih cun ka khing a ka zanter ko cu i cu dinhnak a timi cu hika hin langhter ka duhmi cu si cacun Jesuh Khrih nih hika zeitindah ti ti cun rethei le a thilritmi vialte hna ka sinah rak ra tu u law te zeitindah Pathian sin cun kan Jesuh Khrih sin cun kan va kal lai ti cun thlacam nun in kan kal ding kha si Thlacam nun kan neih i thla kan cam i Khrih Jesuh Khrih sinah kan va chuah i kan sining kan harnak kan tlamtlin lonak kan chambaunak vialte he khan a hmai ah kan va kal le kan retheihnak kha amah kan va chim ahcun zeitindah a kan ti tiah cun dinhnak kha kan pek bak hna lai e tiah a ti. Cucu tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Lungretheihnak kan ton caan ah hin caan tampi cu hawikom silole sivai ah khan diriamnak le dinhnak hi kan kawl tawn cu sinain cu bang tuk pawl dinhnak taktak cu dinhnak taktak a kan pe khotu kha an rak si lo e chikkhat caan te lawng dinhnak pe khotu an rak si nun hrawktu kha an rak si deuh tawn cucaah cun harnak na ton caan le damlonak le na khing a rih caan ah khan Pathian sinah kal law Pathian sinah saupi maw rawl ulh tiang level kha kan phak lo hmanh ah khan nazi pakhat te minute 30 te minute 5 10 te zong khan thla a cam dingmi kan thla cam ko hna ti kai ka an forhfial kan duhmi hna a si i thla kan cam tikah hin a zungzal in thla cam ulaw tiah Thessalon ah khan kan hmu e ka lung a fiang bakmi cu ziah mi thla cam zungzal cu mit i chinh zungzal ko e Zing thawh zong mit i chinh bu in thawh e khi chun ni tlak khi mit chim buin thlacam zungzal khi maw si hnga ti khan ka ruah han cun si lo thlacam zungzal u a timi cu hi kan um sawsawh caan zong khin maw rian kan ṭuan pah sawsawh zong khin maw aw Bawipa damnak na ka pek e aw Bawipa na ka umpi e ti khi kan lungthin in ruah e Pathian dawtnak kha respond hei pek te kha dok a si ko cu mah kha keimah zong ka fian bak ve cucaah cun hika hmun kan Khrihfabu dihlak nih mah ti dinhnak taktak cu ngei hna si law ti kha hika hin a sawm kan duhmi hna a si thazaang zong Bible nih a kan pek bakmi si Pathian nih hin cu dinhnak taktak Sabbath ret cu a mi vialte hna hin nih hin ting hna seh ti hi a kan duhmi cu a si timi kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi si cun a zaangfah tein next khan a kan bawm ta kho hnga maw a donghnak verse 7 le 9 nak aw hika chung zeitindah kan hmuh tiah cun langak pakhat a thlah i vawlei cung in ti cu a kau hlan tiang a kenkip ah a zuang lengmang e tiah te cun Noah nih cun ti cu a zor cang maw zor lo ti hngalhnak dingah ṭhuro pakhat kha a thlah te sihmanhsehlaw ti nih khan vawlei kha a rak khuh dih rih caah futnak hmun a hmu lo cucaah Noah Noah nih khan a kut in a hei banh i lawng chungah cun a luhter ṭhan e tiah te hika hin langak langak hi cawnpiaknak ah khan a hman i langak hi zeidah a si tiah cun langak cu buanchukcho nih a rak hrawhmi hna sathu le saruh pawl haw nih khan a suai i ti kha a reu manh hlan le futnak hmun a um manh hlan ah khan cu haw hnim ahcun a tli zungzal ko i dinhnak hmun taktak a nei lo. Sihmanhsehlaw ṭhuro nun, ṭhuro nun ah zeidah kan hmuh khawh ti cun ṭhuro cu a va zuang i. ṭhutnak dinhnak hmun a um lo kha a theih caah khan a thlahtu pa Noah sinah khan a zuang i Noah nih khan a hei tlaih ṭhan i lawng chungah khan a chiah ṭhan i ti kha kan hmuh. Hi nih hin zeidah a kan cawnpiak tiah cun vawlei cung thilri kan zuan hnawh chung paoh le ṭhatnak zei ka ti lai diriamnak te motor ṭha si ah phaisa ngahnak si ah vawlei thilri kan zuan hnawh chung paoh cu dinhnak sabat ret tak hi kan hmu kho lai lo. Hika hmun i langak bantukin khan lungrethei in kan le kan zuang lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw hika hmun ah ṭhuro bantukin aw hika vawlei cu nuamhnak diriamnak taktak a um lomi vawlei a si ti kan hngalh i Khrih Jesuh Khrih sinah kan zuan i amah sinah kan kal a si ahcun Pathian nih hin a kan cohlan zungzal ko timi kha hika hmun in langhter ka duhmi si. Caah cun hawi le ka nu le ka pa hna kan BBC Khrihfabu vialte hna tuni ah hin kan chanbaunak le kan lungretheihnak le kan harnak vialte le kan diriam lonak vialte hi pumpak pakhat cio ai dang kho men. Sihmanhsehlaw hi vawlei cungah hin dinhnak taktak hi a um lo. Khrih Jesuh Khrih sin lawng ah hin hnangam te dai te dinhnak taktak hi a um timi kha hika hmun thawng hika hmun in thazaang pek hna kan duhmi si. Caah cun hika 2023 chungka kan hlannak kan hlan lainak zong ah hin Khrihfa kan si kan i ti ko bu ah hin lungretheihnak le tukforhnak le Satan ṭemṭawnnak chung hi I mean Satan nih tukforhnak hlennak chungah hin a kal khomi kan si. Sihmanhsehlaw kan nun mah caan kan ton tan kan ton tikah khin Pathian nih a kan philh lomi kan si kha i hngal zungzal i si law kanmah kan nunnak nih kan in khawh lomi harnak kan ton caan ah hin Khrih Jesuh Khrih sinah kal in thlacamnak in amah chungah ai dinmi si zungzal u si timi kha tu caan ah hin tawi tein thawngṭha in hrawmh kan duhmi hna si. I kan caah a ṭhami um si ahcun Pathian nih thlaw kan chuah pek ko seh. Tampi ka lawm.